Ranking 3. Di bawah baribu kali maaf. Angku Kuniang. Sampaikan, Bung. Sambah jo salam dipuhunkan ka ribak nangku, sakali gawa baribu kali maaf. Angku Rakayo Sutan, sambah jo salam dipuhunkan ka ribak nangku, sakali gawa baribu kali maaf. Sungguah pun nangku surang baduo batigo tu lah nan taimbau di ambo, nak sarapek jo ganoknyo lah jo baliau nan hadir duduak balingka di ateh rumah tanggo nangko. Ka tampek ambo mangarang mantakan sambah nan jo salam. Aratinyo kok kurang ka dibilang ka diatok, nan mak pambilang jo patok, sambah jo salam dipamuliakan. Ambo mintak reda dengan maaf ka hadapan baliau nan basamo. Ka sipanan sambah ka Angku Datuak Balingka Basa. Angku Datuak Balingka Basa, bukan tok ambo sambah manyambah antaro jo angku, malainkan ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek babarito. Bukannyo ambo cece karano aka, gendiang karano taik, sorong lompatan di galanggang taradok badan diri angku. Di ateh angin nan barasa, di bawah hujan nan bapuhun, di siko kato nan bapangka. Apo pulo nan manjadi pangka kato dek ambo kini ko? Kok ado kiro-kiro nak bakandak, paratian nak mamiliah, niaik jo nasa dari rumah, alah kok buliah bana dikatangahkan, kato sapatah jo duo di hadapan baliau nan basamo. Sakian sambah ka Angku Datuak Balingka Basa. Manitah. Iya, tangan ibu. Panjang bana nan batangah di angku, kato bana nan basabuik dalam pasa nan batampuah. Didanga lah baiak bunyi, dipandang lah rancak rupo, baa nyo tu lai kini. Kok ado nan bakandak paratian, atau nan datang dari rumah, alah kok buliah bana dikatangahkan, kan iko dari bana di angku. Sabana angku. Sabana angku, kato bana nan basabuik dalam pasa nan batampuah. Didanga lah baiak bunyi, dipandang lah rancak rupo, baa nyo tu lai kini. Pasal lai lazim di adaik kawi dek salah, indak manyalah kato undang, lai di lingkuang kato nan. Asal rancak lo sinyal. Angku Datuak Balingka Basa, insya Allah nan ka ambo katangahkan ko lai lazim di adaik kawi di sarak, di lingkuang kato nan duo, indak manyalah kato undang, itu bana nan ka ambo katangahkan ko. Mintak reda dengan maaf, paratian pasambahan. Angku Datuak Balingka Basa, sambah jo salam dipuhunkan ka ribak nangku, sakali gawa baribu kali maaf. Angku Kuniang. Sampaikan, Bung. Sambah jo salam dipuhunkan ka ribak nangku, sakali gawa baribu kali maaf. Angku Rakayo Sutan. Sampaikan, Bung. Sambah jo salam dipuhunkan ka ribak nangku, sakali gawa baribu kali maaf. Sambah saujuik ka pangulu, sabarek bungka nan piawai, nan culurih main daun, indak basibak jo basisiah, bukan bahigo jo babateh. Dari ujuang lalu ka pangka, dari tapi lalu ka tangah, ka tampek ambo mangarang mantakan sambah nan jo salam. Gantang panuah cupak balanjuang, sakadar anak Minangkabau, jo sambah salam dianjuang, ukua jo jangko kok talampau. Kalilawa di Pulau Rimbang, anak ruso mati tadabiah, kok gawa mintak ditimbang, kok doso ampun nan labiah. Ambo mintak reda dengan maaf ka hadapan baliau nan basamo, ka sipulang sambah ka Angku Rakayo Sutan. Sampaikan, Bung. Angku Rakayo Sutan. Sampaikan, Bung. Apo pulo sambah nan ka dilalukan, titah nan ka dipuhunkan ka ribak nangku. Badaga padia di Sitindiah, cuko di dalam padi Jambi, taniaik kami nak manyiriah, tando alamaik puji ati. Badariang bunyi jalo, kami lah anak subada balang, badariang bunyi carano, alamaik siriah di pinang nan ka datang. Siriang badariang pinang tautiang, padi sarumpun jo jarami, kami tatiangkan malahnyo angku, carano banja dari wali, buatan tukang di patani. Kiriman rajo dari Lombok, baukia bakacino, bakilek baparamato, paramato banyak nan elok, intan di budi bagendiangan. Amehnyo ameh basadua, bukan tu ameh maso kini, ameh maso dahulunyo. Pihak kaduo siriahnyo, siriah udang satampang hari, siriah tamalan kuku balam, gagangnyo bamatang putuih, buah jo intan dengan podi, mulo ditanam si Rajo Aceh, tampang nan datang dari lauik. Kini ditanam di suduik laman, tiok naiak tiok digatia, digatia pagi jo patang, diambiak sakiro ka padono. Pihak kapado nan pinangnyo, pinang batuntak nyo batuntun, bak dasun dibalah duo, bak bawang dibalah ampek, batangnyo lingga-lingga iran, dikaik indak basuo, dijambo mangko ka dapek. Satahun tupai mamanjek, lah tuo mangko ka turun, tibo di bawah mede ambun, banamo si Ambun Suri. Pihak kapado nan gambianyo, kaba barito nan kami danga, buatan Puti Sari Lamak, galeh nak urang Payokumbuah, lazim pambali jo panjua, tukaran ringgit jo rupiah. Pihak kapado timbakaunyo, timbakau lalu bayang salido, disaik siamaik sadiah, sadang kanio indak ado, sadang bakandak indak buliah. Tanam siriah, tanamlah pinang, tumbuah karakok di halaman. Cabiak siriah, gatoklah pinang, gilianglah rokok pamintangan, carano mintak dipalegakan. Sairiang balam jo barabah, barabah lalu pulang mandi, sairiang salam jo sambah, sambah lalu salam kumbali. Sakian bana ka Angku Rajo Sutan. Lah sampai Angku Panglima Mudo? Sakiro-kiro lah, Angku. Manuruik bana nan ka tangah di Angku, kok didanga lah banyak bunyi, dipandang lah banyak kato bana nan basabuik. Sabalun kato bajawab pasambahan bakumbalikan, dek karano baliau lai rapek jo ganok duduak balingka di ateh rumah nangko, lai baniniak mamak imam katik sarato urang cadiak pandai. Ambo sentak kato nan mupakaik, ambo tariak kato mampayuan. Mancari picak nan salayang, bulek nan sagolong, bulek aia ka pambuluah, bulek kato ka mupakaik. Ka ambo mupakaik antaro baliau nan basamo, mananti Angku sakutiko, lai ka dalam bana Angku Panglima Mudo. Angku Rajo Sutan. Sampai tu. Matua mudiak baimam tungga, imam marajo bagindo wali, urang nan cadiak tangah koto, urang nan tuo di nagari. Pandai mangabek babuah sentak, jaranglah urang nan maungkaik, tibo nan punyo rarak sajo. Tasabuik guguak nan tigo, di ilia guguak cumandiang, di mudiak guguak malenggang, di bawah guguak pasibuak, bakoto bakoto barangai. Mudiakkan aia ka hulunyo, kayu pontong bana badarun, bulakan batu badaruik, galanggang koto badampiang. Kabek arek karang badagok, rapek nan indak lalu angin, tanek nan indak lalu aia, jo mupakaik laluannyo. Lah ka mupakaik Angku antaro jo baliau nan basamo, sarancak iyo, Angku, tapakai dek ambo supaya mananti. Paratian pasambahan samantaro, Angku. Paratian samantaro. Datuak Balingka Basa. Bisiaklah samo kadangaran, imbaulah samo kawan-kawan, batantangan carano nan ka tangah, kok siriah mintak dicabiak, pinang mintak digatok. Ko sipaik manyabuik tantang itu. Angku Rajo Sutan. Sampai. Indak bana dipiliah dikamudiakan ko, asal lai ka Angku kumbalian tantang Panglima Mudo tu, alah ciek baliau tu, Angku, baliak ni, Angku. Banyak tu. Angku Panglima Mudo. Talambek Angku mananti, talalai ambo mambari sarago, ambo marinjang kato mupakaik. Lah dapek izin di nan tuo, mupakaik di nan barampia, apolah babari di baliau nan barampia. Di ateh angin nan barasa, ujan nan baturun, kato nan bapangka, apolah nan manjadi pangka kato di Angku. Talatak puntang di ilia, di bawah kumpalan tali, asa mulo kato dahulu, tigo limbago nan tajadi. Nan partamo sambah manyambah, kaduo siriah jo pinang, katigo baso jo basi. Sambah manyambah dalam adaik, tali batali undang-undang, tapakai di baso baiak, muluik manih talempong kato, baso baiak gulo di bibia, dalam cupak nan piawai, banamo adaik sopan santun. Adaik di lauik bajuru mudi, adaik di sabuang bajuaro, adaik di alek barajo ganang. Disabuik tantang si juru mudi, tahu di angin nan basiru, tahu di ombak nan basabuang, pandai manjago pasang tu naiak. Jikok dikaji tantang si juaro, tahu di tuah sisiak ayam, tahu di gulang nan bakicuah, pandai maagak mananti taruah. Jikok dikaji tantang si juru janang, tahu di eriang dengan gundiang, tahu di caka dengan kaik, mato ngalang talingo ngariang, pandai manjago labiah dengan kurang. Namo ramo tabang malayang, malayok ka koto tangah, banyaknyo 44. Indak carano bukan takapalang, talatak di tangah-tangah, di lingkuang urang nan rapek. Kok kandak lai ka balaku, pintak lai ka babari, iyo manuruik pituah Angku. Kok carano mintak dicabiak, pinang mintak digatok, carano mintak dipalegaan. Nan bapituah Angku, anak katikiran jantan, tabang marauk ka tiatok, kok lai cari Angku ka kami makan, carano Angku apo, Angku? Angku Rajo Sutan. Sampai tu. Itulah ulah nan jadi dek Angku, nak tuo pancung sairiang. Anak katitiran jantan, tabang marauk, marauk dalam padi. Kok iyo siriah kami ka Angku makan, bia kami tolong mambuka jo ujuang jari. Rancak tu, Bu. Jadi. Angku Datuak Balingka Basa. Mantap, Bu. Sambah jo salam dipunkan ka ribak nangku, sakali gawa baribu kali maaf. Angku Kuniang. Sampaikan, Bu. Sambah jo salam dipunkan ka ribak nangku, sakali gawa baribu kali maaf. Angku Rajo Sutan. Sampaikan, Bu. Sambah jo salam dipunkan ka ribak nangku, sakali gawa baribu kali maaf. Kasah ambun, kasah biludu, batanti bajaik tapi, baturap di banang sirah, alah tampai di sandaran. Mintak maaf ambo ka pangulu, nan salirik duduak di tapi, saedaran madok ka tangah, jo sambah sajo dimuliakan. Pisau sarawik ulu songsang, sarungnyo kareh kayu jati, ulunyo pangka kayu kamaik, diambiak paracik buah. Takuik ganta ambo mambilang, pangulu banyak nan sati, tuanku banyak nan karamaik, rang gadang banyak nan batuah. Mulonyo jalo diserakkan, kanai kulari nan bapalun. Mulonyo kato diwalakkan, manyusun jari mintak ampun. Ka jirek tabang ramo-ramo, inggok mancakam di saga, tadabuak lalu ka tangah. Ketek indak disanjuang namo, gadang indak diimbau gala, sambah jatuah ka tangah-tangah. Ambo mintak reda dengan maaf ka hadapan baliau nan basamo, kasimpulan sambah ka Angku Urang Kayo Sutan. Sampaikan, Ngku. Angku Urang Kayo Sutan. Manitah, Ngku. Takdirkan Allah Tuhan nan kayo, tasabuik di lidah parmulaan kato, dinanang di dalam hati, diagak dikiro-kiro. Tagah di langkah nan salangkah, langkah salangkah manjadi panjang, kato sabuah manjadi banyak, iyo di alua nan baturuik, kato bana nan tasabuik. Kandak niniak jo mamak, pintak ibu jo bapo, mako turunlah dalil mangatokan, kullu baladil qiyami biardi qayyum. Tiok-tiok nagari mako badirilah adaik dan kawin, syarak lah lazim. Syarak itu makna jalan, sabab itu makna pintu. Silasiah sanang basudah tarimo kito anak Islam, wajib di kito mangarajokan suruah, mantikan tagah, manjunjuang tinggi kitab Allah, mamakai nan suci, mamakan nan halal. Dalam adaik barek pulo, adaik limbago urang barundiang, ado adang batamu muko, sakarang alah batamu muko. Batiup angin di udaro, talayang kapa di lautan, ombak basabuang dari ulu, badai mamacah alun riak. Pasak patenggang nan kodohnyo, ilang murka sajuruangan, ditakuak kayu dirabahkan, dikarang janji ditapati. Kok janjian raso lah tibo, bilangan raso lah cukuik, lah taliua di limbago, di lingkuang adaik di pusako. Panjang bari barueh, katak bari babuku, duduak nan indak ka bakisa, tagak nan indak ka bapaliang, pihak jari sari nan ko, iyo manapati janji baliau nan dahulu. Nak anau ka Pulau Koto, sabalah pihak ka lantai, labiahnyo ka tanah sasak. Sahari janji kami lah tibo, mambaok adaik nan bapakai, pisuruah niniak nan jo mamak. Mako tasuruah tasarayolah kami, sakutiko dari tanggo anak buah Angku Datuak Marun Sati, lah naiak kami ka tanggo anak buah Angku Datuak Malingka Masak nan di siko untuak maanta si marapulai. Anak itiak, anak anso, anak anggang ateh balukah, kaciak dibari bapak namo, gadang dibari mamak gala. Saputangan basagi ampek, salusin 12 alai, kok ado sudi jo siasek, Sutan Saidi gala marapulai. Sutan Saidi ko lah nan mintak diimbaukan di pasa nan rami, di labuah nan golok sampai ka surau ka tapian. Pihak kapado marapulai lah duduak di ateh rumah tanggo nan ko, duduak di ruang rumah nan gadang, di lingkuang niniak jo mamak, di hadapan ibu jo bapo, sarato jo ipa bisan, cukuik jo urang mudo-mudo. Lah duduak basaniang duo, nan bak cincin pulang ka jari, surang intan surang pulari, samo tapukek kaduonyo, surang intan surang mantari, samo caredek kaduonyo. Limbak nan daripado itu, kok tumbuah di tangah rumah, ka jadi bijo nan baiak, ka karih pamaga adaik dalam adaik baiak pulo. Kok elok ratak tangannyo, singkek baok mauleh, panjang baok mangarek, sentiang baok mambilai. Kok elok ratak lidahnyo, kusuik baoklah manyalasaikan, kok karuah baoklah mampajaniah. Baoklah sailia samudiak, kamudiak sarangkuah dayuang, kailia sarantak galah, kok bajalan samo mairiang, kok bayua samo maisi. Pihak ka diri Sutan Saidi, raso maneteh niro pinang, antah baraia antah indak. Nan bak alu patah tatimpo, musim papilo ka bataruak. Ibo nan bak padi salimbu, awak tumbuah musim talampau, rangkiang tinggi nan dicinto, tampan ka jadi luluak sajo. Mintak ditarimo dek mamak urang di siko, putiah ati bakaadaan, putiah kapeh dapek diliek, kaadaannyo iyo batuang dek angku, jo bicaro sakian bana dari ambo. Sampai Angku tadi mudo. Sakiro-kirolah tu. Mandanga imbauan Angku cako, bamata sagalo batang tubuah, bakipeh paluah ka dado, bakaja darah ka muko, apolah sabab dek baitu. Lariak kapado badan diri ambo, Angku, ibaraik duduak kaciak nan ulang sudah, kalangkapan balun lai cukuik, balayia manati-nati, ka tangah tapi dek galombang, ka pulau garik dek buayo. Lakek pituah Angku juo baguru ka padang data, dapek ruso balang kaki, dialau ka tangah padang, baru baraja guru mati disilau, surek-surek lah ilang. Baguncang bumi jo langik, barombak lauik ka idan, bakumpua karang ka tapi, kok karam ambo datang itu, Angku. Akan tatapi, sasudah ditimbang mana kato, disilau mana lagi, nan kato Angku wajib dijawab, pasambahan dikambalikan. Dek karano baliau lai rapek jo ganok, duduak balingka di rumah nangko, lai baniniak mamak, imam katik, sarato urang cadiak pandai. Ambo sentak kato jo mupakaik, ambo tariak kato mupayuan. Manjadi picak nan salayang, kudeh nan sagalong, buliah aia ka pambuluah, buliah kato ka mupakaik. Ka mupakaik, ka buliah nan samo, mananti itu cerito. Angku Urang Kayo Sutan, asa lai kandak ka balaku, asa lai pintak ka babari, nan bak pituah Angku, tagak bendera di biaro, tampak nan dari Pakan Akaik, lamak siriah lega carano, lamak kato mupakaik. Ka mupakaik Angku antaro jo baliau samo sarancaknyo, Angku. Tapakai rambuik nanti. Gantian. Entah, Angku. Bisiak samo kadangaran, dibalas samo gempaan, sampulangan diri. Nyo lain manggalasikan segi, indak mambakan kesan kami di Kerajaan Beliau. Yo, apo nan dapek ka depan Angku? Angku Wildan, indak nan kubo pun, Angku asali ka Angku kumbalian, panitahan Angku Pari Mudo ko, dek ujuang maantak, ujuang manikam, manang balawekan, kato nan manjawekan, dek Angku jo manjawek, dek Angku Pari Mudo, bari jo lah dek Angku, apo pambarian Angku, lah sabari jo baliau samo Angku. Samo-samo. Angku Pari Mudo. Manitah Angku. Talambek Angku mananti, talalai ambo mambari, sarago ambo marinjang kato jo mupakaik. Lah dapek izin di nan tuo, mupakaik di nan barampi, apolah babari di baliau nan barampi. Jateh angin nan barasa, ujan nan bapuun, kato nan bapangka, apolah nan jadi pangka kato dek Angku. Tanang-tanang dalam ati, jagak dikiro-kiro, ari baiak kutiko elok, tagah dek langkah nan salangkah, dek awa kato nan sapatah, langkah salangkah manjadi panjang, iyolah dek alua nan baturuik, jalan pasa nan batampuah, kato bana nan basabuik. Aso jalan karano Allah, kaduo jalan karano dunia, jikok dikato jalan karano Allah, titah bara wali malin malapehkan ijab dengan kabua, sarato mandirikan sadah nan tigo. Jikok dikato jalan karano dunia, janjang sawah bandar muatan, ameh perak kayu batu, rumah gadang batatah baturan, lumbuang baperiang basuaso. Barang sabuah tumbuak tinggi, sanagara wamo takambang, adaik badiri dalam nagari, iyolah sumando jo manando. Dalam adaik baradaik pulo, adaik di pago urang barundiang, adok gadang batamu muko, kini lah batamu muko. Kok duduak lah baranggo, kok bakato lah dipaiyo, lah dipaiyo dipatibokan, lah asie batimbang banyak. Aratinyo katak dibari babuku, panjang dibari baliau, bana dibari basipaik, kato dibari baazai. Anak itiak, anak anso, anak anggang, dek biluka, kaciak diagiah bapak, namo lah gadang diagiah mamak, gala nan bagala Sutan Segi nan ka anggota. Sutan Segi tu lah mintak dibuakan di pasa nan rami, di labuah nan lolong, mintak dibawo sailia samudiak. Kok kandak lai ka balaku, mintak lai ka babari. Tapi samantang pun baitu, kandaknyo dari kami, satangkangan ka diri si anak daro, umua baru satahun jaguang, darah baru satapuak pinang, ilmu kurang pandapek balun. Mintak dipaliaro di mamak di siko, diganggam adaik di pusako. Sakian sambah ka Angku Pari Mudo. Angku Rangku Sutan, aratinyo bana kini tu dimintak doa sapatah lai ka dalam adaik Angku. Bana Angku. Angku Buniang. Sampaikan, Tuan. Supiak Siti Laminah barumah di Ampek Angkek, cako kato basitinah, kini basicapek sajo ka Angku Buniang. Yo, Angku. Aratinyo bana kini tu dibaka kumayan putiah, asok mandulang ka udaro, mandoa urang nan pakiah, maamin kami nan basamo. Sakian bana, Angku. Angku Pari. Sampai, Angku. Kandak lai ka balaku, pintak lai ka babari, ambo kapok karajo sakali, Angku. Sarancaknyo, Angku. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yu'afi ni'amahu wa yukafi mazidah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma alif bainahuma kama alifta wa Adama wa Hawa. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Angku Rangku Sutan. Dek kandak alah balaku, dek pintak alah babari, nan bak pituah angku juo, dari matua ka ambun pagi, singgah sabanta di galanggang. Kandak balaku pintak bari, pasambahan indak kito ulang, Angku. Manjadi, Angku. Acara pado hari ko, tentu kami amanah yang diberikan oleh Pemda dalam kerja Dinas Pendidikan dan Ketua LKA Kabupaten Agam, tentu kami harus pertanggungjawaban secara baik-baik dan secara yang benar. Itu tugas kami. Jadi, pada jam 5 kurang seperampek, itu telah selesai tugas kami. Diberi waktu kami mengadakan kesepakatan tiga orang, paling banyak 10 menit. Tentu para peserta atau ofisial atau pendamping tentu ingin tahu bagaimana hasilnya pada acara kita pada hari ini. Kami tidak akan menyebutkan siapa. Jumlah nilai yang tertinggi yaitu 278. Kami ulangi, 278, lotnya 02. Itu kami indak tahu. Inilah yang kedua. Yang kedua, yaitu nilainya 277 dengan lot 16. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ranking 3 dengan nilai 275, jatuh pada lot nomor 05. Alhamdulillah. Jadi itulah hasil. Kami sudah berusaha semaksimal mungkin. Itulah pada hari sore ini kami telah berusaha dari pagi, mulai dari jam 10 kayaknya. Nah, jadi kami berusaha secara sebaik-baiknya untuk melaksanakan acara ini. Mudah-mudahan tentu kalau ada hal-hal yang kurang berkenan dari bapak-bapak, dari peserta, utusan dari masing-masing kecamatan, tentu kami minta maaf. Supaya kami kembali ke tempat masing-masing, tidak ada hal-hal yang memberatkan pada kami. Dan seluruhnya kepada pemerintah Kabupaten Agam. Dalam hal ini adalah Dinas Pendidikan.